marché change. Yeah. Alors, à la séance, des exercices, mais avant la série d'exercices, je vais faire une ouverture sur les régimes du marché. D'accord? Comme la dernière fois, la partie là, la partie là, il fait un 4 chapitres, fait le marché, fait le circuit économique, fait les ingrédients de la comptabilité nationale, ou fait les limites de la comptabilité nationale. D'accord? Donc, les comptes de la deuxième partie de l'économie générale, le chapitre de la régulation par pareil. Alors, j'ai compris les professeurs qui disent l'ouverture, les régimes du marché, la régulation par le marché, elles disent les agrégats de la comptabilité nationale. Ok? Et qui dit le marché, le circuit, les agrégats, les limites de la comptabilité nationale, la deuxième partie de la régulation par le marché. Du machallah, la loi de l'offre de la demande, les régimes du marché, ou la régulation par le marché, on a la partie, les agrégats de la comptabilité nationale, la régulation par le marché, l'équilibre du producteur, la concurrence pure et parfaite, ou le monopole. D'accord? Alors, regardez ici. Mais les elle a les régimes du marché. Supposons que c'est un marché, d'accord? À deux marchés, maintenant, les offreurs, maintenant les demandeurs. Mais les régimes, كنعنيو بها بالدارجه شحال كاين من لا كونتيتي العدد ديال لي زوفور والعدد ديال لي دوموندور الهيكله. الوغ غادي ندويو على 4 types de marché selon le régime. غنشوفوا le premier marché اللي فيه un seul offreur face à plusieurs demandeurs. Sur le deuxième marché, il fait quelques offreurs face toujours à plusieurs demandeurs. Je vois encore un régime, il fait plusieurs offreurs face à plusieurs demandeurs. وغنشوفوا واحد الريجيم اللي هو مش شرط بالناس من هذا الريجيم ومن هذا الريجيم اللي كتسمى la concurrence monopolistique. D'accord? Alors, le premier marché, c'est un marché où il y a un seul offreur face à plusieurs demandeurs. Alors, j'ai l'asl des kalimat monopole. Ha mono, ha pole. Mono, un seul. Paul كنعنيو بها offre ولا offreur. Oligo كنعنيو بها quelques. Poly اللي ما عندهمش كنعنيو بها plusieurs. Alors, Paul c'est offre. Et la demande qui s'appelle psol. J'ai même un petit psol. C'est demande. Alors, le régime du monopole. Mono c'est un seul. Paul c'est offreur. Monopole c'est un régime où il y a un seul offreur face à plusieurs demandeurs. هذا العام في الريجيم اللي كتقراو il y a toujours plusieurs demandeurs.
On ne modifie pas la quantité de la demande. Il est toujours face à plusieurs demandeurs. C'est quelques offres. Finis quelques-uns. Oligo. L'excuse, c'est oligo. Alors, oligo, quelques. Alors, oligopole, c'est quelques offreurs. Le régime de quelques offreurs, l'effet quelques offreurs face à plusieurs demandeurs, c'est le régime oligopole. Et là, la concurrence pure et parfaite, il fait plusieurs polypoles face à un polypsone. Autrement dit, c'est la concurrence pure et parfaite qui fait plusieurs offreurs face à plusieurs demandeurs. Alors, je répète. Nous avons le régime du monopole, c'est un seul offreur face à plusieurs demandeurs. Nous avons le régime d'oligopole, c'est quelques offreurs face à plusieurs demandeurs. Et nous avons la concurrence pure et parfaite. Alors, un exemple du marché d'oligopole, du monopole plutôt. Le monopole, oligopole, concurrence pure et parfaite. Un exemple d'un marché qui fait plusieurs personnes qui achètent et une seule entreprise qui vend. L'OSF, Dietren, parce qu'il y a une chaîne qui a alors c'est un seul offreur face à plusieurs demandeurs. D'accord? Un exemple vient l'oligopole. Par exemple, les calculs de la télécommunication. Le marché de la télécommunication fait 3 opérateurs téléphoniques. Ce qu'on a, c'est Orange, Inouï et Maroc Télécom. C'est un marché qui se caractérise par un nombre limité de qui? Des offreurs face à une quantité très importante. C'est plus que 40 millions d'abonnés qui est le marché de la télécommunication. Alors, et nous avons un marché qui fait la concurrence pure et parfaite, textile, بزاف الشركات كيبيعوا الحوايج وبزاف الناس كيشريو هاد الحوايج. داكوغ؟ الوغ عندنا لو كاتريام مارشي اللي كيكون مشتق منين؟ مشتق من لو مونوبول ومن لا كونكورونس بيور اي بارفيت. اش كيتسمى؟ كيتسمى لا كونكورونس مونوبوليستيك. شنو هي هاد لا كونكورونس مونوبوليستيك؟ هاد لا كونكورونس مونوبوليستيك واخده ليا من لا كونكورونس بيور بارفيت واخده ليا من المونوبول. الوغ سي لورسكيل يا ليكزيستونس كيتواجدوا ديال واحد الشركات اللي بيناتهم واحد المنافسه غير مباشره وماشي بالضروره كيكونوا كيبيعوا نفس المنتوج. ملي كنمشي للبورصه اش كنلقى شركات بزاف عارفين الناس ديالهم باغيين يبيعوهم ياك اوركو هاد الشركات ما عندهمش نفس لاكتيفيتي. وحده لاكتيفيتي ديالها كتبيع الطوموبيلات، وحده لاكتيفيتي ديالها في المناجم، وحده لاكتيفيتي ديالها في السيرفيس بانكير. اي بورتون اي سون ان كونكورونس. كلهم باغيين عيطوا لعباد الله يبيعوا لهم الاسهم ديالهم وياخذوا معاهم الفلوس اللي عندهم. الوغ il y a de la concurrence mais chaque entreprise عندها une activité qui est différente par rapport à كل وحده عندها متخصصه في التوجه ديالها ولكن كاينه واحد لا كونكورونس بيناتهم. C'est la concurrence monopolistique. Alors nous avons combien de régimes? Nous avons 4 régimes. Nous avons le monopole, l'oligopole, la concurrence pure et parfaite et la concurrence monopolistique. D'accord? Alors, il a pas à 2 régimes qui sont les régimes théoriques et les régimes réels. Régime théorique, هذا ما كاينش في الحقيقة لأن باش يمكننا نقولوا لا كونكورونس بيور اي بارفيت خاصها توفر فيها 5 ديال الشروط. وهاد 5 الشروط غادي تشوفوهم ملي غنوصلوا لهاد البارتي اللي عندنا في لابارتي نيميرو 2. كي ما عرفتش واش غنجيو نتوما دابا ولا مازال حيت كل بروفيسور كيبداوهم اللي فيهم لا موبيليتي، لي فاكتور دو برودكسيون، لاtomicité, l'homogénéité, la fluidité, la transparence de l'information. قريتو ولا مازال؟ الوغ قريتو نتوما قريتو؟ داكور. حيت كاينين دي بيرسون اللي قلت لكم كيقربوا هاد لو شابيتر. اسمع كاين شي وحدين كيديروا هذا الشابيتر هو الاول عاد كيديروا لي زاغريغ. داكور مي حنا اون فا سو ليميتي عاد فهاد لي زانفورماسيون. قلت لكم شحال كاين من ريجيم دو غروند كاتيجوري. Nous avons les régimes là de façon détaillée mais en grosso modo il y a 2 régimes. على حسب البروغرام ديال البكالوريا عندكم ريجيم ريال عندكم ريجيم théorique. Le régime réel,
c'est l'oligopole et s'il vous plaît, et la concurrence monopolistique. Les régimes théoriques, concurrence parfaite et le mono. Alors, regardez ici. Regardez ici. Est-ce que c'est clair pour les régimes du marché? Oui. D'accord? Alors, j'aimerais juste faire appel à votre attention. D'accord? Ici, ce n'est qu'une ouverture sur un chapitre que nous allons voir après. D'accord? Alors, nous avons les régimes du marché. Ce que vous avez comme programme le baccalauréat, c'est le monopole, l'oligopole, la concurrence pure et parfaite, ainsi que la concurrence monopolistique. Alors, في le document, كيفاش كتحطوا هاد الأسئلة هادو؟ كتحطوها في هاد الأسئلة عن طريق هاد la question suivante. يقول لك déduire à partir du document, déduire le régime du marché. Tu sais, il a في le document une information عندها علاقة بلا quantité des offres. Par exemple, ce marché est dominé par un nombre limité des offreurs. Un nombre limité veut dire quoi? Veut dire qu'il existe en quantité limitée. Est-ce que le régime fait la quantité limitée des offreurs? Oligopole. Il a gagné le document, la seule entreprise qui domine le marché, et c'est la seule entreprise qui offre ce genre de produit fait de marché, c'est automatiquement le régime monopolistique. Il a gagné le document, alors ce marché contient plusieurs offreurs face à une quantité très importante de demandeurs. Je comprends parfaitement qu'il s'agit de la concurrence pure et parfaite. Mais quand on regarde le document, qui suit une oligopole, monopole ou la concurrence monopolistique, il a gagné par exemple, il a fait le document qui a علاقة بالبورصة. كانوا على المارشي de capitaux. وقال لنا بأن déduire à partir du document, déduire quel régime du marché qui est في البورصة. Le régime de constitution fait c'est la concurrence monopolistique. علاش؟ كاين بزاف الشركات كل شركة عندها واحد الاكتيفيتي كي ديفيرونت على الأخرى، اي بورتون كاينه واحد المنافسة مباشرة بيناتهم. منافسة علاش؟ على كل شكون غادي يجي يشري من عندهم الأسهم ديالهم. حيت كل شركة في البورصة إلا كتحاول تاتيري لو ماكسيموم ديال لي انفستيسور. كتقول لهم عطوني الفلوس ديالكم نعطيكم لي زاكسيون ديالي. Alors pas forcément nous avons la même activité, mais nous avons le même besoin, c'est à faire appel au maximum des clients qui vont acheter les actions d'Héroïne. Vous avez compris? C'est clair? Tu es obligé de dire comment on va faire parce qu'on a déjà fait l'exercice. Alors on peut effacer? Il y a la fête du target. شوف مثلا في صديق صورها في نفسه وتوضح الحزن يكون في ذات شويه شكون tu comptabilité. Sofiane? C'est bon? Oui. Monsieur, plusieurs offres en face à... فين؟ شنو غادي؟ شي حاجه ديال دوموند بليزيور اوفر فاس ان سو دوموند لا ما في الباكالوري ما عندوش كيف تحقق كاينه عندكم ان بارسي لو مونوبسول شنو المونوبسول؟ المونوبسول سي ان سول demandeur face à plusieurs offres بحالاش واحد اللي يشريو بزاف تيبيعو بحال المارشي ديال السلاح في المغرب ليطا ماروكان الوحيد اللي كيشري من عند بليزيور بيي المغرب الوحيد اللي يقدر يشري السلاح في المغرب هو الدوله المغربيه شكون اللي يقدر يبيع عليه الشينوا روسيا فرنسا امريكان يعني بزاف البلدان تيبيعوا ولكن ان سول اشتور سي ان ريجيم كي مونوبسول داكوغ ولكن ما عندناش في البكالوريا في البكالوريا كنا مع هذه لي ريجيم oligopole, monopole, concurrence pure et parfaite, ainsi que la concurrence monopolistique. D'accord? C'est bon?
Alors, on va vous d'abord la loi de l'offre et de la demande. Déjà, c'est très chaud. تسمع مزيان؟ تسمع مزيان؟ كاين هذيك القصة؟ Yalla. Regarde ici, tout le monde. Regarde ici. Alors, regardez ici. Quand on parle des différentes lois du marché, les lois du marché entrent dans le cadre de l'équilibre entre l'offre et la demande. Alors, nous avons ce qu'on appelle l'équilibre global macroéconomique, c'est lorsque l'offre globale تساوي la demande globale. شنو هي l'offre globale كتساوي la demande globale. قريتوا بان كاين اربعه انواع ديال لو مارشي selon l'objet. Le marché des services, marché de capitaux, change et le marché de travail. L'équilibre global هو ملي كيكون عندنا l'équilibre فين في المارشي des services زائد l'équilibre فين الكابيتو زائد l'équilibre ainsi de suite. كيكون عندنا un équilibre qui est global. C'est l'offre globale كتساوي la demande globale. حنا غادي نشوفوا ce qu'on appelle l'équilibre partiel. شنو l'équilibre partiel? C'est un équilibre في une partie ديال لي مارشي. يعني غادي نحاولوا نشوفوا l'équilibre في المارشي دو بيان اي دو. شنو هو l'équilibre في المارشي دو بيان اي سيرفيس؟ ملي كتكون l'offre ديال بيان اي سيرفيس كتساوي la demande دو بيان اي بطريقه سهله. إلا كانت 500 منتوج معروضه في السوق خاص الناس يشريو هذيك 500 منتوج. غنقولوا بان la quantité offerte égale à la quantité demandée. La quantité offerte de quoi? De biens égale à la quantité demandée des biens. Il y a 500 articles في هذا السوق هذا محطوطه معروضه ديال كاع الشركات تعطي 500 منتوج. إلا بغيت نبيع على الكيلير خاص الناس يشريو هذوك 500 منتوج. C'est lorsque l'offre des biens et services égale à la demande des biens et des services. إلا ما كانش عندي l'équilibre واش غادي يكون؟ غيكون عندي autrement dit ما غيكونش عندنا tout simplement التساوي ما بين l'offre et la يا اما كتكون l'offre كبر من la demande يا اما كتكون la demande كبر من l'offre. في هذا السيتوياسيون حتى كيرجعوا لواحد النقطه اللي كيتقادوا فيها بجوج. شنو هي النقطه اللي كيتقادوا فيها بجوج؟ هي ملي كتكون l'offre كتساوي هادشي غادي نحاول نعبروا عليه بلي داكور. شوفوا هنا الى اي كيلو غنشوفوا الكيلو في المارشي ديال بيان دو très bien. Le marché des biens et des services. Alors regardez ici. Nous avons un comportement. Que ce soit nous, les consommateurs, ou bien les entreprises qui sont considérées comme des offreurs. Est-ce que tu vous lis? Regardez ici. La logique des choses. On va la loi de la demande. قانون طلب. المستهلك عنده واحد المبدا كيفكر به. كيقول لك المستهلك ان كل ما طلع لي الثمن كل ما الاستهلاك ديالي غادي يهبط. واش لوجيك ولا ماشي لوجيك؟ كنلاحظوا بان الثمن عنده اون انفلونس على مستوى الشراء ديالي. كل ما غيطلع لي الثمن lorsque le prix augmente cela va pousser à une diminution de la quantité demandée. كل ما طلع الثمن كل ما لا دوموند كل ما طلع الثمن كل ما لا دوموند كتهبط. علاش؟
انت اللي كنتي كموافق تشري ب 100 درهم ملي غيبغيوك هاد لارتيكل ديالك ب 200 درهم غادير منهم ناقص الوغ اوتوماتيكمون كل ما الثمن كيطلع كل ما لا دوموند ولا autrement dit كل ما لا كونتيتي achetée va diminuer. Alors regardez نعبروا عليها toute augmentation لاحظوا معايا بان ملي كندوي على لوا دو لوف الى لوا دو لا دوموند كنشوفوا كيفاش كيأثر الثمن على لا دوموند وكيفاش كيأثر الثمن على لوفر. كنبدا بالثمن ما كنبداش باللوفر كنبدا باش باسكو سي لو بري كي امباكت la quantité demandée à la quantité offerte. Lorsqu'il y a une augmentation des prix, cela impacte une diminution de la demande. Et c'est vice-versa. Voilà, tout ça est. Lorsque encore il y a une diminution des prix, cela augmente une augmentation de la demande. Mais ce n'est pas toujours le cas. Pourquoi? Parce qu'il y a ce qu'on appelle des exceptions. Les exceptions, c'est des choses qui permettent de fausser la loi de la demande. كيفاش كتحطكم في الوطني يقول لك مونتري سي لا لوا دو لوفر ولا لا لوا دو لا دوموند فيريفي باش نعرفها فيريفي ولا ماشي فيريفي. الا كانت فيريفي خصك تلقى واحد الجمله في التكست اللي عندها علاقه بالاثمنه طلعت واحد الجمله في التكست اللي عندها علاقه بلا دوموند راها. الا لقيت بان الثمن طلع في الدوكيمون ولقيت لا دوموند انها طلعت في الدوكيمون الي فيريفي. اما الا لقيت الثمن طلع ولا دوموند ما تزعزعش ما هاشها ان ني با انت ما كتكونش فيريفي. فهاد الكلام اللي غادي نقول لكم الناس لي زيكسيبسيون. شنو هما الحوايج اللي ما كيخليوش هادشي يكون صحيح؟ لو سنوبيزم. كومون سا لو سنوبيزم؟ ماشي سنوب ديال البولفازون. شنو هو السنوبيزم؟ السنوبيزم هو انني كاين واحد الطبقه في المجتمع ملي كيطلع الثمن هي عارفه اش بغات تشري كتبغي تبين لكم بانها مختلفه عن الاخرين بانها عندها لي مويان بور سو ديماركي بور سو démontrer. Alors l'effet du snobisme c'est un effet qui pousse à augmenter les prix mais cela ne va pas freiner l'augmentation la baisse de la demande. Par contre cela va pousser l'augmentation de la demande. D'accord. كل ما كيطلع الثمن ديال واحد المنتوج ولا كل ما كيطلع الثمن ديال واحد الحوايج برودوي دو لوكس كل ما الناس كيمشيو يشريو اكثر باش يبينوا للمجتمع انهم عندهم لي مويان باش يشريو. الوغ اسكو سيلا اي فيريفي ها هو طلع الثمن ولكن لا دوموند راها ما عطاش. الوغ سا فوس لا لوا دو لا دوموند. الوغ عندنا ليفي دو سنوبيزم. اش كاين عاوتاني؟ لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي الحليب الزيت الزبده الخبز واخا كيطلع لهم الثمن لا دوموند كتبقى هي علاش؟ لأنه واحد المنتوج اللي هو جد مهم في الاستهلاك اليومي ديالنا كيتسمى ان بوزوان كي élémentaire, un besoin vital, un besoin de première nécessité, un besoin que je ne peux pas m'en dépasser parce que ça m'aidera à garder mon énergie, à garder le rythme de vie. ما يمكنش نتخلى على الخبز، ما يمكنش نتخلى على السكر، على الزيت، على الملح، هذه مواد ديال première nécessité. واخا الثمن ديالهم كيطلع لا دوموند ما كتخدمش. اش كيتسمى؟ Les produits زيد اش عندي؟ صافي هادشي اللي عارفين؟ بترول. علاش؟ بترول. ما البترول؟ C'est un produit normalement avant qu'un pétrole نقدر نحطوه. علاش؟ لأن البترول كان كيتعتبر اسمع شحال هادي كنا كنقولوا بان البترول واخا يطلع الثمن ديالو المستهلك ما كيتضررش حيت كان منتوج مدعم من طرف الدوله كان داخل في لي برودوي سوبفونسيوني. كان الدوله ملي كيطلع الثمن بحال البوطه ملي كيطلع الثمن ديال الغاز نورمالمون البوطه خصها تطلع ولكن حنا ما كنخلصوش ديك لوغمونطاسيون. إلي سوبورتي بار كي؟ إلي سوبورتي بار لا كايس دو كومبونساسيون صندوق المقاصد عند الدوله. الوغ هاد الدوله هادي واخا الثمن كيطلع la demande n'a pas baissé parce que ce n'est pas moi qui va supporter cette augmentation. C'est qui? C'est l'État. Alors on parle des produits de subvention. Les produits, comment ça subvention? C'est des produits qui sont tout simplement supportés par l'État. Par le budget d'État.
زيد اش عندي عاوتاني صافي تقدر الشهر ها عطوني شي حوايج اخرين. Il y a ce qu'on appelle l'effet de spéculation. L'effet de spéculation. شنو هي spéculer؟ spéculer يعني استثمار. كيطلع الثمن ديال واحد الحاجه كنمشي نشريها باش نزيد نعاود فيها البيع. الوغ واخا كيطلع هو العقار طلع والناس مازال كتشريه حيت عارفه مازال غيطلع يطلع. Même s'il y a une augmentation des prix, les gens continuent à acheter. Pourquoi? Pour revendre. C'est l'effet de spéculation. زيد croyez pour travail. Bien. C'est une autre exception. Il y a ce qu'on appelle l'effet d'anticipation à la hausse. Anticiper يعني توقع ان الاثمنه غادت تطلع في رمضان. كيقرب العيد كيقرب رمضان كلشي الثمن ديال الحوت غادي يغلى والناس كتمشي كتشري فيه باش تخرج به. خايفه مازال يزيد يطلع البيض ما تيشرب السطا كلشي كيغلى. الناس كتشوف واخا الاثمنه غادا طالعه والناس مازال غاديين يشريو. كيخافوا لما مازال الاثمنه يزيدوا يطلعوا. اش كتسمى ليفي دانتيسيباسيون. انتيسيبي يعني توقع. D'anticipation à la hausse. Chez la hausse des prix, انهم غاديين très bien. Alors, monsieur, la loi de la demande, la loi de l'offre. C'est bon, merci. Alors, loi de la demande, de l'offre. La loi de l'offre, c'est comment le prix influence la quantité offerte. كل ما طلع الثمن كل ما الشركات يفرحوا كيزيدوا في الكميه ديال الانتاج. حيت انت كان واحد منتج ب 10 دراهم قالوا لي راه ولا 13 درهم. روح عليك تبيع 10 غادي ننتج باش تبيع 20 لان الاثمنه طالعه غادي نزيد الربح. كسب. Alors toute augmentation des prix doit conduire à une augmentation de l'offre. On dit que la fonction de l'offre est une fonction croissante par rapport au prix. Alors augmentation de prix entraîne quoi? Une augmentation de l'offre. Et toute baisse des prix doit nous conduire à une baisse. لاحظوا معايا ديما كندويو على l'effet du prix sur la demande et l'effet du prix sur l'offre et non pas l'offre sur le prix. D'accord? عاد غادي نمشيو la loi de l'offre et de la demande. Alors كاين ثلاثه ديال لي لوا. كاين la loi de la demande, la loi de l'offre et la loi de l'offre et de la demande. نكتبها لكم هنا. Loi de l'offre et de la demande. هنايا ما كنشوفش ليفي ديال لو بري على لوفر ولا ليفي بري على لا دوموند، لا كنشوفوا اذا كانت لوفر كبر من لا دوموند اشنو غيوقع للبري، ولا كانت لا دوموند كبر من لوفر اشنو غادي يوقع لو بري. Alors regarde ici. إذا كانت لوفر كبر من لا دوموند الشركات كثار والسلعة موجودة ولكن اللي باغي يشري قليل. ايوا كل واحد غادي يحاول يهبط الثمن باش يجر من عنده الكليان. الوغ ملي كتكون لوفر كبر من لا دوموند ما يبقاش يبقى عليهم très bien une baisse. إذا كان العكس لا دوموند كبر من لوفر كلشي باغي يشري السلعة قليلة، الوغ لي بخير غاديين ردوا البال
في الامتحان يا اما كيطلبوا منك واش لا لوا دو لا دوموند فيريفيي ولا لا لوا دو لوفر فيريفيي ولا لا لوا دو لوفر دو لا دوموند اي الا كيطلبوا مني هذه في الامتحان علاش غنقلب على ثلاثه ديال المعلومات شنو هما المعلومه على كيفاش دايره لوفر كيفاش دايره لا دوموند وكيفاش داير لو الا لقيت بان كاين واحد المعلومه كتقول لك بان l'offre elle est de 700 millions de dirhams. La demande elle est de 600 millions de dirhams. شكون اللي كبر؟ ولقينا بان les prix ont baissé de 7 à 4%. هاي لو كثيره على ضرورة قل منها هاي البري تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع السؤال؟ Je vous laisse le soin de noter ça. Tout est clair? بالنسبة لي كارسون اللي كانوا 10 لا dernière fois, je vous invite à regarder la vidéo ديال la dernière séance باش مابقاش نضيعوا الوقت باش ندوزو دابا للتمارين. On va essayer de tracer graphiquement الشيء اللي درنا دابا. مزيان نشوف شنو ديك السؤال. ما كاينش كيما السبورة مزيان وقيلا. كتبان السبورة. كتبان؟ عرفت نشوف. On continue? C'est bon? C'est les jouets aussi? Oui. نديرو واحد الجروب واتساب بيناتكم ياك؟ حيدوا فيه كاع النمر ديالكم فين ما دار شي حاجه يسموها سيتاكل ما تبقاوش تضيعوا الوقت هكا. سي بون؟ دابا كتب هادشي كتبتي كلشي؟ عاد كتبتي؟ ايوا كتب. يلا جو دون 3 minutes et on avance. C'est bon? On continue? C'est bien. غندوزو الجرافيك وغنزو التمارين باش نطبقوا هادشي اللي درنا دابا. داكور؟ هادشي واضح؟ مزيان. Alors regardez ici, regardez ici, regardez ici tout le monde. شوف هنا. Ici regardez les prix. Ici c'est la quantité. Smart. Ici le prix, voilà la quantité. 0, 10 par exemple, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Le prix, comme ça, 10, 15, 20, 25 par exemple 30. 5 دراهم 10 ديال البياسات بالدارجه داكوغ 5 دراهم 10 دراهم 5 دراهم 10 ديال البياس 20 بياسات 30 بياسات فلوسي. نتوما vous êtes des consommateurs, vous demandez les produits. شنو هو المبدا ديالكم؟ كل ما الثمن طلع كل ما الاستهلاك غادي الا كان 30 درهم غتشريو لي 10 ديال البياسات، كانت 25 درهم غتشريو لي 20 ديال les pièces et ainsi de suite. Alors, cela veut dire quoi? Cela veut dire que plus le prix augmente, plus la quantité baisse. Plus le prix baisse,
plus la quantité. Eh bien, parce qu'elle t'amène 10 ديال الدراهم شريتو ليا 30 ارتيكل. parce qu'elle t'amène 25 درهم شريتو ليا 20 d'accord. Ça c'est ouais. Quand le prix de 30, la quantité demandée c'était 10. Quand le prix est de 25, vous avez demandé 20 articles. Le prix où il est 20 dirhams, vous avez demandé 30 articles. Bien. C'est la courbe des lèches de la demande. Très bien. L'autre تكون العكس. شوف هنا ملي كان الثمن 5 دراهم الشركه تقدر تجيب لنا 10 ديال البياسات. ملي الثمن ولا 10 دراهم اش نشجعوا الانتاج غادي تزاد. درنا شحال ارتيكل 20. ملي كان 30 ارتيكل داروا لنا 15. ملي كان 15 درهم داروا لنا 30 ارتيكل. ملي كان 40 ملي كان 20 درهم داروا لنا 40 article. Supposons être d'accord. Là. Supposons d'accord. D'accord. Tu m'as dit que c'est la Chine. Ici c'est la courbe de l'ordre. Alors, نقدروا نقولوا بأن supposons نتقابلوا في النقطة 20. Yes. قولوا 15. قولوا 20. Regardez ici. النقطة اللي غيتلاقاو فيها هي النقطة اللي غتكون لوفر تساوي لا دوموند. شنو هي؟ سي لا كونتيتي ديكيليبر لو بري ديكيليبر. هذا السوق هذا خاص يكون فيه ثمن 20 درهم ولا كونتيتي خاص تكون فيه 40 ارتيكل. إلا بغينا كلشي يتباع بأن هذا السوق هذا اللي فيه نفس مستوى الإنتاج نفس مستوى الاستهلاك. شنو هو الثمن اللي خصنا نبيعو به؟ شحال الإنتاج شحال بيس خصنا نديرو؟ 40 articles. Alors ça c'est l'équilibre entre l'offre et la demande. لاحظتوا معايا بأن لا كونفرونتاسيون لا ليبر كونفرونتاسيون خلينا لوفر et la demande خدامين الريوسور تلقاو لنا على واحد النقطة اللي كنتفقوا عليها لوفر et la demande. La demande a accepté d'acheter tous les articles lorsque les prix sont de 20 dirhams. Et les entreprises ont accepté de vendre lorsque le prix était toujours de 20 dirhams. Alors, فهاد النقطة هادو واش مباعدين ولا مباعدينش؟ فهاد النقط هادو واش ملاصقين؟ لا. فهاد النقط ملاصقين؟ تخيل بيان كاينين دو سيتوياسيون. هاد لا سيتوياسيون هادي وكاين سيادنا هاد لا سيتوياسيون هنا لوفر كتساوي لا دوموند. هنا لوفر كبر من لا دوموند. وهنا لا دوموند كبر من لوفر. فهاد ليسباس هذا فهاد لا زون عندنا لوفر كبر من لا دوموند. وفهاد لا زون هادي عندنا لا دوموند كبر من لوفر. هنا شنو وقع لو بري كي هنا شنو وقع لو بري ملي كتكون لا دوموند كبر من لوفر لو بري شنو وقع ليه يروغمون. ملي كتكون لوفر كبر من لا دوموند لو بري بيس. اش كتسمى هاد لا سيتوياسيون؟ كتسمى لا pénurie. C'est quoi la pénurie? La pénurie c'est lorsque la demande est supérieure à l'offre. واش كيتسمى هاد لا زون؟ كيتسمى لو سوربلوس. شنو لو سوربلوس؟ سلعة موجودة تا واحد ما باغيهاش. هنا سي لو سوربلوس. هنا شنو؟ هنا سي لا بينيوري. هذه ما مزياناش وهذه ما مزياناش. علاش؟ وليدي ما بان. إلا كانت لوفر كبر من لا دوموند اش غيوقع في السوق؟ الشركات عندهم سلعه موجوده وتا عندنا بغا يشري. فايت الانتاج علاش شنو لي كونسيكونس ديال الخايبين؟ ما غيبقاوش باش يخلصوا لي صافا دو كوندوير ا ان ما نكرهش هاد الشوماج.
chômage c'est quoi? Le chômage c'est quoi? Le chômage c'est quoi? C'est un dysfonctionnement ou là c'est un déséquilibre entre l'offre et la demande. Ce qui conduit au chômage, c'est un dysfonctionnement. Quel marché? Plusieurs marchés. Le marché du travail. Alors, il y a un déséquilibre, il va causer du chômage. Mais c'est aussi parmi les causes, un déséquilibre, le marché de biens et de c'est lorsque l'offre est supérieure à la demande. Mais quand tu as la demande qui est là, l'offre est là. Cela peut nous conduire à une inflation. Que ça va jouer là. Ça en photo. Vous êtes mal. C'est bon. ها؟ شنو؟ علاش؟ 15%. غادي نحبسوا هنايا باش تهز لي التليفون و نكونتينيو ان شاء الله في لا بروشين سيانس.